Хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ япала аякран илсе килнине саплаштарнисӗр пуҫне пахалӑхпа та уйрӑлса тӑмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Шупашкар тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑх тата ытти продукци кӑларакан пӗрлешӳсенче пулса курчӗ, районӑн иртнӗ ҫур ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗ. Карачура ялӗнчи ӑратлӑ вӑкӑрсем ӗрчетекен хуҫалӑх Чӑваш Енре кӑна мар, кӳршӗ регионсемшӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Кунта хатӗрлекен паха вӑрлӑхпа республикӑри чылай хуҫалӑхри ӗнесене пӗтӗлентереҫҫӗ. Ҫапла майпа сӗт тухӑҫлӑхне ӳстереҫҫӗ. Пӗрлешӳ ферминче халӗ 29 вӑкӑр. Вӗсенчен 26-шӗ Голштин ӑрачӗ. Вӗсемпе хӑнасене уйрӑмшарӑн паллаштарчӗҫ. Хуҫалӑхри 17 пуҫ выльӑх Германипе Нидерланды ҫӗршывӗсенче кӑларнӑ селекци пуянлӑхӗ иккен. Пурне те генетика тӗлӗшӗнчен тата тӗрлӗ йышши чир-чӗртен тӗрӗслесе ятарлӑ прививка тунӑ. Витере вӗсем уйрӑмшар таса вырӑнсенче тӑраҫҫӗ, тӑтӑшах шыва кӗреҫҫӗ. Кашнинчен эрнере тӑватӑ хут вӑрлӑх илеҫҫӗ. Нумай пулмасть кунта вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслекен анализатор туянса вырнаҫтарнӑ. Кунта эпир халӗ тӗслетпӗр паян илнӗ вӑрлӑха. Лайӑх пахалӑх пултӑр тесе тӗслесе тӑраҫҫӗ. Вӑрлӑхӑн ҫакӑнта симӗспе чупакансен 90 проценчӗ чупма пӗтӗлентерме лайӑххине кӑтартса пырать. Апла пулсан ҫакӑ симӗспе чупнисем пирӗн вӑкӑрсем сывӑ пулнине кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренсе пынин усси куҫкӗретех. Чӑваш Енре сӗт туса илесси те ҫулран-ҫул ӳссе пырать. 2000-мӗш ҫулта пӗр ӗнерен 2800 литр сӗт сунӑ пулсан, халӗ ку кӑтарту 7800-пе танлашать. Выльӑхӑн ӑратне лайӑхлатни хушма хуҫалӑхсемшӗн те усӑллӑ пулмалла. Ҫак лабораторисем паянхи кун хушма хуҫалӑхсене пӗрремӗш тӗрлӗ енлӗ диагностика туса тӗрлӗ енлӗ пулӑшу вырӑнта пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паллах ӗнтӗ искусствӑллӑ енӗпе выльӑхсен пахалӑхне, вӗсен тупӑшлӑхне ӳстерсе пыратпӑр. Унсӑр пуҫне вот ҫак ҫакӑн пек искусствӑллӑ май сиктернӗ май, паллах ӗнтӗ, тӗрлӗ енлӗ чир-чӗре те кӗме май памастпӑр ӗнтӗ выльӑхсен шутне. Ҫавӑнпа та Ҫак ӗҫе туса пыма эпӗ ҫитес вӑхӑтра енчен те пӗлтӗр 10 лаборатори хута кӗртнӗ пулсан ҫак ҫитес ҫулсенче вӗсен шутне ӗнтӗ ӳстерӗпӗр. Ҫак хуть районта пурӑнакан хушма хуҫалӑх ҫыннисем те ҫак положенисемпе усӑ курма пултарччӑр тесе ӗнтӗ. Ӑратлӑ выльӑх уссине ҫирӗплетекен тӗслӗхе шырама аякка каймалла мар. Шупашкар районӗнчи Альдеевский хуҫалӑх ферминче акӑ талӑкра 60 литр сӗт антаракан ӗнесем те пур. Кӑҫал кӑна кунта сӑвӑм выльӑх пуҫне 4% ӳснӗ. Агрофирма пахча-ҫимӗҫ, улма-ҫырла тата ытти ӳсен-тӑран ҫитӗнтерессине те пысӑк тимлӗх уйӑрать. Хуҫалӑхра пирӗн тӑрӑхра аван пулакан панулми ҫеҫ 60, груша 40 сорт таран ӳсет. Ҫав маточникре ҫав йывӑҫсене, сортсене эпир пурне те пӑхса тӑратпӑр. Мӗнле вӑл пирӗн условинче ӳсеҫҫӗ, мӗнле вӗсен хӗл каҫаҫҫӗ, мӗнле хӗллехи сивӗсене ирттереҫҫӗ, чӑтса ирттереҫҫӗ. И вара ҫуркунне вӗсене эпир пӑхса тухса хамӑрӑн лама ӗнтӗ балсем лартатпӑр. Балсен, если пысӑк балсем пулсассӑн, ҫавӑн пек лайӑх хӗл каҫнӑ пулсассӑн вара вӗсене тата малалла ӗрчетсе яратпӑр, хамӑр сыпатпӑр. Начар сортсене сразу эпир вӗсене уйӑрса хуратпӑр, вӗсене малалла ӗрчетместпӗр, вӗсен малашлӑх ҫукка. Чӑваш Республикин хуть те хӑш кӗтесӗнчен те ҫитӗнме пултаракан сортсем. Ҫав вӑхӑтрах паянхи кун улмуҫҫи шучӗ ӳссе пырать пулсан та, анчах та концентрат, ҫак ӗнтӗ концентрат кондитер изделисене тума та тата тӗрлӗ енлӗ ӗҫмелли напитоксене тума часах усӑ кураҫҫӗ. Вӑл паян 80% таранччен тӗрлӗ ҫӗршывсенчен Раҫҫей Федерацине турттарса килеҫҫӗ импорт енӗпе. Ҫавӑнпа та эпир ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ ҫав технологисене тӗпчесе хамӑр патӗнче вот ҫакӑн пек пӗтӗм ҫавра ҫак ӗҫе йӗркелекен тавар тӑвакан цепочкине те йӗркелесе яма паян тӗллев лартса хутӑмӑр. Малалла ӑнтӑлакан хуҫалӑхра яланах ҫӗнӗлӗх шыраҫҫӗ. Ҫырла тухӑҫне ӳстерес тӗллевпе кунта парник евӗр ятарлӑ туннельте хӑмла ҫырли ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Июль, август пуҫламӑшӗнчен и ноябрь уйӑхӗ таранах ҫырлине парать, пуҫтаратпӑр ак ҫак теплицӑсенче. Тата урӑх сортсем пур. Вӗсене вара эпир пуҫлатпӑр июнь уйӑхӗнченех пуҫлатпӑр. И вара мӗн декабрь, ноябрь, декабрь, ну мӗнле ҫанталӑкран килет-ха ӗнтӗ, ҫавӑнчченех эпир пуҫтаратпӑр ҫырлине. Ҫакӑн пек тӑрӑшсан ҫитӗнӳсем кашни пахчаҫӑна савӑнтарӗҫ. Олег Николаев сӑмахӗпе ҫак енпе халӗ хуҫалӑхсен пӗр хӑрамасӑр ӗҫлеме вӗренмелле. Ҫапла майпа импорта та хамӑр тӑрӑхри ҫимӗҫпе саплаштарма май пур. Виҫӗ хутчен фермерсен шкулӗнче шӑпах ҫырла тӑвакансене те фермерсене самаях вӗрентсе кӑлартӑмӑр. Ман шутпа, тепӗр тапхӑр вӑл ӗнтӗ ҫак фермерсем пӗрле пухӑнса кооператив тусассӑн тӗрлӗ енлӗ тирпейлемелли меслетсемпе ҫырла ӗҫне малалла аталанма пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак фермерсем патшалӑх енчен тӗрлӗ енлӗ пулӑшу та самаях илме пултарӗҫ. Регион ертӳҫи районти Энерги пӗрлешӳ ӗҫӗпе те паллашрӗ. Кунти икӗ цехра уйӑхра миллион та 300 пин мӑшӑр перчетке кӑлараҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна ҫӗвӗ цехӗ хута янӑ. 50 миллион тенкӗ тӑккаласа 17 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тунӑ. Сехетре мӗн чуль перчетке кӑларатӑр? Пин перчатка. Йывӑр мар-и мӗнле? Ҫук, йывӑр мар. Хӑнӑхнӑ? Хӑнӑхнӑ-ха. Районӑн иртнӗ ҫур ҫулхи ӗҫне Кӳкеҫри культура ҫуртӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Палӑртмалли ырӑ енсем сахал мар. Шупашкар тӑрӑхӗнче халӗ 44 коммерциллӗ инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Федераци программипе тухӑҫлӑ усӑ курса ҫулсене, ҫуртсен картишӗсене хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех районта тӑватӑ пине яхӑн пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫлет. Ял хуҫалӑхне илес пулсан Сергей Артамонов министр Шупашкар районӗ аграри локомотивӗ пулнине палӑртрӗ. Ӗҫлемелли вара пайтах. Ялсенчи шыв башнисен 60 проценчӗ юхӑннӑ. Ҫавӑн пекех авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене те ҫывӑх вӑхӑтрах ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Ку енпе вырӑнти депутатсен те ытларах тӑрӑшмаллине палӑртрӗҫ пухура. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.